Ladies and gentlemen, let us put our hands together for Eriti Osolesole in absentia as we welcome Emonoma in anthem. What is next? This is narrated. When you know what you know. Eni wa, ikuwo gie na, vbene a ta yi erriọ ye. Ẹ ma tọ wa nọ. Ma suẹn ẹse, sokpan epa ma kakabọ declare ogie na open. Yes. Vbe a ya ta wẹ, ma wo, ne ima khama emwa ya ne ima ya yi, ne ima vbe rre kevbe ọ de vbe odẹ wẹ, ikuwo gie or ikuwo gie. Gentlemen, a gha rhie national anthem ne ọ ghi ma nẹ, emwa ya rre wa. Ladies and gentlemen, Emeghe Nigeria PLC. Put your hands together for them. Iya US Anase. I tell you, you are blessed in the name of the Lord. Let somebody shout hallelujah. Hallelujah. Jump. Ọba kpọlọ. Abeg, if una like wetin happen, make una clap again for this guy. Celestine Agofure, he wants to show us some other talents that he has. Abeg, go clap for this my pa. So, na so life be. E don happen. Just watch. Ohan mwẹ koko kpẹ o. Say what, man? Ẹmwata ne Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo na rhirhe, igodo miẹn igodo, ilẹ ibinọ ne okpẹvbo mwẹ. Ikpọnmwẹ uwa ya fẹ yọghọ vbe uyi ikhute ne a ya rrọọ ọmwa na mu si ẹre gha dee. Ọ gha rre kpake bi ikhute a da ya kpo mi. Mẹ họhọ rẹn wẹ ẹmwata gha gele kha sẹ ọghe ide a do guan ọmwa na na. Ihẹre nọ nọ khẹke ne dandan rẹn wẹ vbene ọta ni ru sine teku nẹ do, ọna ne iyabo vba ye. Vbene ẹghẹ ọkpa ghi rrọọ vbe Ẹdo na ya miẹn wẹ vbene ghi tọ te neka. The next musical act. The next musical act. Wilson Ehigiator Akobeghian. Wilson Ehigiator Akobeghian. Owa, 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 eh. Owa ke kwese ye ko mabia. Owa, eh. Ẹghosa Idemwẹ, Erekhio. This one I dey talk for bad person for here. That's the one I no good for you. A soul to soul, a Celestine, ghi ladian ban na, a wẹ ne ọvbokhan do mudia, ọvbokhan na wẹ hẹn. Soul to soul, da ọvbokhan ma mudia, wẹ do mudia wẹ hẹn. De da tie ne ọ do de film ban, u lẹ ọvbokhan sẹ evba. Epa, wa lala e, wa lala e. Hey yo, hey yo boy, I feel you. Eniwanrẹn, de vbene a ya kpọlọ, erriọ ẹho ya la. Avbe ẹbọ ne ọ rhie ne uma, ọ ka bọ la sẹ inu. Vbene imẹ ye na, mẹ a wa na ehu, wẹ ma ka bọ deba wẹ. Ẹwu mẹ salad ọ wẹ a. Salad ọ wẹ a. Ovbi ẹbọ ne ọ rre ẹwu ima, ọ gha print card, ọ wẹ khian do gie ugbo. Ọ kpe buluku, ẹvbo i wa kpa ke ne ọ kpe ma ke hian. Ọ i wa sẹ gbe gbogbo wa fioki fioki, ẹhu wa fọ wẹ. Awa, imẹ ni mẹ wa de ya wẹ, eyọ, imẹ ni mẹ wa de wẹ, iyare. Ọ wa kha wẹ ne ọ de na, ehọ wa ya họn, ọ wa tule ẹvbo gbogbo, ọ wa họn wa wẹ, wẹ. Awẹka, ọmwa tọ, Ebora is a strong one. Good or bad? Ovbi ẹbọ ọkpa na vbe aro, ọmwa ne ọ kpe ma na, ọ na wa like ẹre, ọ te ru nọ ifa ẹre, ebọ ni ma kue. Ebọ ni wa de ebọ, ebọ isolẹ, solẹ, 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 ẹbọ ni wa iza. Ọ i wa zẹ gbe, ẹdẹ wa wa na wẹ do yu kpo. Ebọ ne ọ kpe ma nẹ ni, Michael a tie ẹre. Okhuo na i zẹ gbe, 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 wẹ na gbe mudia ti. A na wẹ Michael ne ọ mwẹ, eyọ, iran na wẹ eyọ, Michael ne ọ mwẹ, a zẹ obọ emwi da gbe. Michael, emwi da gbe. Ọ te a gbalẹ, a gha rre Michael. Eniwanrẹn. Ọ i bu owa kpana tie scholarship house, ọ na gualọ ọmwa ne ọ do kie ẹre. Agbọn na ghẹ emwi ghe Stella, ọ i re agbọn vbe ẹghẹ nii. Ọ ghi wa rre, a na wẹ Stella, ovbi Ẹdo wẹ do kie scholarship house na. Airport, erha tie o, a wa mwẹ ma hia na rre evba. Ukpabọ ne emwi na vbe a rre evba. Obo na vbe a rre evba. Stella i wa tuorre, ọ na wa vbe obọ wẹ go nọ rre High Court. Erha tie o na wa sẹ inu Stella, ọvbokhan ba sẹ jọ, owẹ ne ọ ya rre, ọ ghi ya sẹ owa, wa tọ kpẹre. Ivbi Samate Stella a tie ọtẹn iran. Stella i wa vbe obọ sẹ kene iran ye na wa sẹ obọ ẹre nọ. Stella ke na rre, he he. Stella ke na rre, he he. Ọ ke na rre, mẹ vbe rẹ kha rẹ, he he, he he he. Stella na wẹ ghi, yo vbe san, ori di mu ọ ya te wu. Chai, that boy wan ka shegu. Ovbi Urhobo ọkpa, wa kpe obọ mẹ, ọ ghi sẹ sẹ kpe obọ. That's why, that's why. Okhuo ọkpa, ovbi Urhobo gha nọ, ọ na do rọnmwẹ ọdọ ọkpa, ovbi ẹre ye ovbi eso, ọ rẹn emwi ne ọ ru nẹ. Ọ ghi zẹkpẹ, ẹdẹ emu uwa kpa ẹre na ye ovbi ẹre otọ lovbiẹ yi, erha vbe ye ayọn ni bed iran lovbiẹ yi. Ẹdẹ ghi mu after 11, ọ ohan, erha na hin ye, ọ ghi hin ayọn ni bed wa rẹn te ọ khiẹn nẹ, khiẹn nẹ, khiẹn nẹ, khiẹn nẹ, khiẹn nẹ. Erha na wa hin ye, ọ na gha solẹ, ọ ghi zẹ solẹ solẹ, ovbi ẹre na tu mu ye na tẹ. Ovbi ẹre na tu mu otọ na, mama oteri, mama. Mama oteri, ẹ i ye na wẹ, ogun ọgua, ẹ khama ẹtọ ba ne a ẹ viẹ. A ye miẹn wẹ dọlọ ni ma ya. Thank you very much. Obọ ọkọ na ni wan, ivbi Ẹdo ya fẹfẹ rre ma na mu, ọ vbe Ẹdo khin, ivbi Ẹdo wa kpobọ ni kpua, wa kpobọ ni kpua. Odẹ vbe odẹ vbe ni do kpobọ ni kpia, ivbi Ẹdo, iran kpọ wan mu erhan ne ọ gọe. Vbe a ya ta ẹmwẹ na, u gha ovbi Ẹdo na rhie obọ ye emwi ọkpa. Agbọn ya yi wẹ wa gie a suẹ, a gele suẹ, ọ gha i fail vbo, Ẹdo i withdraw, iran wẹ iran ma gie. Rhunmwuda ọnii, ivbi Ẹdo wa kpobọ ni bua, okhu ne ima wa hẹ. Vbọzẹ mẹ ta ẹmwẹ na, avbe ni gele rre ẹvbo, avbe ọkani, wa gie ma mu ẹbọ gbe iran. Ẹrriọ vbe ye arriọba ne ọ rrọọ na, emwa na na ta o, emwa gberra mwa, ọmwa rhọkpa rhie ẹmwẹ khian. Arriọba ne ọ rrọọ na, ọmwa rhọkpa rhie ẹmwẹ ẹbọ kpẹ. Arriọba na ma mwẹ ne ọ si, ẹvbo na rhia nẹ, arriọba na kere odẹ ẹvbo. Ẹghẹ ne arriọba na na rre, ọ vbe miẹn a ta ye otọ ne ọ yi ma ya vote ne iran. Vbe iran ta, iran na ma vote ne iran, iran gha la owa, iran na wẹ iran ma mẹ rre. A, ẹ i ma na wẹ Osa mẹ si ma gbele Ẹdo. Ẹzẹ ọkhọrọ gbele, ẹzẹ ikpoba gbele. Ma na ma mẹ yo ne ọkhọrọ deba ikpoba ne ọ gbele ma mọ. Ẹ i ma na wa kun ebe, ma na kun ivbi ẹre ẹkpẹti. Ivbi ẹre la wa rre nian. Amẹ ne iran wẹ iran mu rre, iran mu ẹn rre nẹ. Ma fẹrẹ vbe ima ma ye, ma do gha kha iran ma ya. Iran ke la owa, iran ma khama iran ma mẹ rre. Wa sẹ Osanobua tọn la ẹzẹ rrọọ. Wa sẹ Osanobua tọn junction ẹzẹ rrọọ. Wa sẹ Efa junction ẹzẹ rrọọ. Wa sẹ Ugbina ẹzẹ rrọọ. Ọ ghe sẹ sẹ rrọọ, ọ wa kpọ. Ẹrriọ vbe ye ọghe Delta State, ọ khian la owa. Ọ na khin Delta vote ne, ọ na wẹ iran mu kpare, iran na mu kpare Delta State. Ẹyin na wa ko be, iran na ko vbe ẹrẹ kpẹtẹ. Ovbi ẹre wa la owa, ọ ni gbẹdẹ sẹ, ẹ i na la ye ise, ukpa ye ni sọ nia. Eni wa, e church bu na miẹn, e church ni mẹ do, ọ e church fada. And e fada ni ma nọ nian, ọmwa nọkpa lele ẹre nẹ, ọvbokhan ti lele ẹre nẹ, ọmwa nọ lele ẹre nẹ, mọ lele ẹre ne fada ọghe ima. Ne ọ vbe re ọkpọlọ nọ, e fada ọghe ima, ọ khian rrie church, ẹ rhie emwi ọghọghọ egilẹ ọre ne ebo tie Congo meat. Uzọla ne ọ gberra na, ọ ke kpa na rrie church, ọ ke suẹn rrie church, ọ na wẹ ne iran te egilẹ ke irẹn. Ne irẹn re, irẹn ke kpa, ẹ mẹ na wa kpa, Isulia market, ugbẹn ne ọ ke gele ọ ma rẹn. Ẹ na kevbe akpa na rrie Benin market, ugbẹn ne ọ ke gele ọ ma rẹn. I na vbe kevbe akpa, I na rrie Ekiosa, ugbẹn ne ọ ke gele ọ ma rẹn. Ẹghẹ ne I ya miẹn gele ẹdẹ vbe ẹkiokio eso, I ke sẹ owa, e fada ni ma ọkpa nẹ ọ rrie church. Vbe a keghi wẹ gele, de te a fry, de te a ya ye uwọnmwẹ, I ma ghi rẹn, ẹ i na kpa, I na gu fada, I na gu fada rrie church. I wa sẹ church, e fada wa preach nẹ. Ọ wa te, "Yes, my Lord, yes, my Lord." Vbe a keghi ya khama ẹre de gele nẹ. I wa kẹ, I na mu ye erhunmwu, wẹ ne do tie erhunmwu, I na mu ye erhunmwu, I na mu ke fada, rhunmwuda iran te sẹ ye, I na tie, I na wẹ, "Father, what shall I do with the Congo meat?" E fada wa ka mu mẹ wa nọ. Ọ na gbe egbe mu ye rhunmwuda mwẹ. Ọ na wẹ, my son, boil son, fry son, cook son, and put inside the refrigerator. Church ya na wẹ, amen. Ẹrriọ vbe ye, wa khian gbọmọ guan. Enu a wa tama, wa tama uhunmwu. Ẹ ne u do ye itan tama ẹre. Vbọzẹ vbe tẹmwẹ ni. Ẹvbo ima, alemọ ọkpa, ọ na do a rre iba alemọ ọkpa, okpia ni nọ, ọ ma biẹ ọmọ ikpia, ọmọ ikpia wa biẹ. Ovbi ẹre ne ọ gbe ọtiẹn, ọ wa mu mole, ọ wa yẹn, iye kpa rrie obọ, ka, ovbi ne ọ gbe wa yan ni gbo, ikpia ni rre ototọ, iran wa ghẹ bite. Ọ i wa tu nẹ, iran na tie ẹre. Iye na wẹ, ori mwẹ, ikpia iran wa rre ototọ ni gbo ni, ẹ wẹ ne egbe yẹn. Rhunmwuda wa wa yẹn, iran ye wa ghe wẹ pant, ọ na wẹ yẹn ye. Ẹdẹ wa gbe, ọ na gbe atọ na, ọ na ke pant, ọ na ke ye otọ, ọ na wa ma ni mu. Ọ i wa ya ni wo so, iye wa ghe, iye na wa ke bọ. Ai, ai, ori wa yẹn, ọ i tu nẹ, iye na rhie ẹkọ na. I ma khama ruẹ ne u ghẹ yan ni money. Wa yan ni money. Ikpia iran wa ru pant, ọ na wẹ iye ke yan ni money, I ke pant ye otọ. Ladies and gentlemen, let me call the Triple O. Triple O. Eni ma ma dọmọ, Mister Tẹmẹ na rre, na rre Mister Tẹmẹ. Ẹdẹ ọvbehe wa khian tie mwẹ, uwẹ Triple O, Osamuyi Ovbiebo Orlando Esquire. U rhie Esquire yọ, u ma rhie Esquire yọ, I vbe gbe ladian. Ẹ i tie ighẹ Ekhue Esquire, wẹ gha ye church. E church ne u yo ni, u na rre choir. Sokpan u ghi rre choir o, sokpan u ye ye church ni, u gha khuẹnrhiẹn Esquire. Ẹ i tie ba ta. Retired choir member. Ẹ o, Esquire. Vbene ọ rhirhi gha ye ebibi na ne okhuo, ọ gbe obọ ye block ẹkun. I wa gha yi rre emwa ghian, iran gha mu ẹyọ vbene a mu ẹyọ, ẹvbo ọghẹe vberriọ. Iran wa mu ẹyọ ma la, ọ gbe obọ yọ ẹkun ẹghẹ mu okhuo owa. Ẹ i tie ba ta, ebo na zẹ te a wa zẹ ikun ẹyọ obọ, I ka ta ẹdẹrriọ. Rhunmwuda, ọ gha rre ẹdogbo na ye, a wa rherhe hẹn. Wẹ a wa mu egbe sẹrẹsẹ ru ore, ọvbọtẹn mwẹ rere rre o, ẹvbo emwi ibiẹka o, wẹ rhunmwuda wa ni khin. Rhunmwuda ma wẹ emwi ibiẹka nọ vbe emwi ọma wẹ khin gha ua. Emwi ọma wẹ khin gha ua. Emwi ibiẹka ọ ma na, ọnii ọ rhie, ọnii fun ye. Vbene ọ rhirhi gha ye, ebo na zẹ, a zẹ ikun ẹyọ obọ. E capital khian rre, ọ gha rre emwa, ẹ i lọghọ na rẹn. E driver gha rre emwa, ẹ i lọghọ na rẹn. Ebo na zẹ iwinna winna, a rẹn vbe ẹre. E driver khian kpinna, I go clutch you, I go clutch you, wẹ driver nọ. Ena wa ya clutch moto wẹ, wa rẹn bọ vbe. Erriọ vbe ye e capital khian kpinna, I go hammer you, I go don hammer your head o, I no be your mate o, my capital o. E conductor a rre, I go load you slap o, you dey craze. I go load you, no dey worry you. Uwa ẹwẹ conductor. Ẹ o. Ẹvbo ọnọkpa ebo na zẹ te a wa zẹ ikun ẹyọ obọ. English ọkpa ẹ ra zẹ, ne a na kha wẹ a gua zẹ ebo, ebo ughughan ẹ i nọ. Ne I ya gbe ọrriẹ, ọmwa ne ọ rre Spain, ẹvbo ebo ẹ ọ ye. A vbe a zẹ Spanish, ebo ẹ a vbe zẹ. Ọ ma rhie ma wa zẹ English ne ghẹ ebo a zẹ, ebo ughughan ẹ i nọ. Vbene ọ rhirhi gha ye, u gha sẹ Brazil, e Brazil a wẹ Azcapotzalco, iran ya kha ọnii uhunmwu ne ọ gha rrie gie, ẹbọ ọkpa ẹ i da yi. Ẹ na kpobọ yi, ebo ughughan ẹ i nọ. Ẹ i tie ba ta, ebo ne ọ gbe dictionary, iran wẹ iran wa bẹghe ku. Iran wẹ e dictionary ne iran ka gbẹn, iran wa bẹghe ku gha rrọọ, iran ro fi ẹvbo rriẹ. Abẹghe ne ọ gha rrọọ kherhe ẹ i nọ. Iran wẹ ne iran ka gbẹn, iran wa biẹ ọmọ. A tie, a biẹ ọmọ ọkpa, a gha tie child. Iran wa biẹ eva ya sẹ ugie, a tie children. Iran wa ma ghi gba. Iran wẹ te ọ khẹke na categorize ẹre, ne ọ mwẹ unu ẹre. Iran dẹgbe ya gbẹn, iran ghi gbẹn ẹre. Iran wa biẹ ọmọ ọkpa, ọnii gia fi werriẹ, a tie child. U gha biẹ eva ya mu eha, a tie children. Ọ gha sisẹn, a tie community. Ọ ghi tie ghi bun. Wa wa biẹ ẹse rẹn, a tie family. Family wẹ vbe ni. Wa wa biẹ ẹse wọ, ọ le football team. Wa biẹ ẹse iwe eva ya mu ekesu gie, ọ ni wẹ biẹ last man biẹ ba ẹre. Vbene ọ rhirhi gha ye ni ma, e musician na ka miẹn, iran ọ mwẹ fuẹko sẹ musician na ghi miẹn na. Ẹ i tie ba ta, ẹghẹ ne dẹ, u na yi ku, ẹko gha rhie musician ya wẹ si wan, u gha vbe fi nẹ, ọ ghi rrie. U ma vbe fi nẹ o, ẹ vbe talọ. Ne a ghi miẹn na, iran wa ya wẹ si wan, u ma wa fi ne iran, iran fi wan werriẹ, iran ya wẹ khian ọdayọn. Ọ wa vbe ya wẹ si wan, si wan, si wan, si wan, si wan, si wan, ọ fi nẹ, ọ wa fi wan werriẹ. Te ọmwa ne ọ ghi zẹ owẹ vbe yan gabu gabu, ọnii wẹ da ayọn nẹ. Adayọn wẹ ghi khin. Te ọmwa ne ọ ghi zẹ owẹ vbe yan mikẹn mikẹn, adayọn wẹ ghi khin. Ma wẹ sẹ. Ladies and gentlemen, let me quickly call on stage Nosa Ada, Peaceman. School ne de wayo. APC o. Mama, any type o. APC o. Yeah, thank you. That's bad. But my mama, you know, Deghẹ nọ, ọ dia sẹ dia ne iran re. Ọ ya ọmwa ne ọ tama Abẹmwẹ wẹẹ, Abẹmwẹ, ọmwa ne ọ bẹmwẹ, unu ru na. Wẹ do gha na Abẹmwẹ wẹẹ, avbe ọvbokhan biẹ, ọ biẹ. Okhuo ọkpa, ọ te na ovbi drive dee. Ọ wẹ na rre Osamuorue, avbe ọvbokhan biẹ, ọ biẹ. Mẹ na na suẹn. Ọ na suẹn ya bẹ wẹ iran emwi miẹn ọghe ẹre. Okhuo na na miẹn wẹ irẹn rhie ẹki, ẹki ne irẹn khian zẹgiẹ sẹ between 10 minutes. Ọ na na bẹ ọvbokhan biẹ. Ọ na suẹn. Ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ. Imoto na, emwa na yọ na, baba na. Baba, baba, wọ́n ní ìṣẹ̀ wọ́n ẹ̀ máa yẹ ta ló wà lẹ́mọ́tò náà náà. Iye, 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 ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ. Ẹmwẹ ne ya na okhuo ni rre evba. Okhuo ni vbe sẹ kẹ na nọ ẹn. Ọkọ, iye wa, ọ vbe sẹ kpọlọ, a wẹ iye vbe odẹ ma. Ẹhẹn, ọ biẹ, ọ kha biẹ. Àwọn ye ta ẹmwa. Ẹ mama. Àwọn ye ta ẹmwa, rhunmwuda wẹ ye ma vbe họ. Talent ọmwa bẹghe, ẹ vbe ni khin. Ya ru ẹre, a vbe lobọ mwẹ. I na vbene imẹ ye o, ọ kpa small, fine, sweet girl. Ẹmwẹ na ye vbe na bu ẹre, ne I gbe ma sẹ ye ruẹ mu ẹn. Hello, hello, de emwi ya ye na, I te wa ro ni wa, mẹ ta ẹfo, ọ wa sẹ ọmwa na su. Osuague mwẹ, ne imẹ ya gu ẹre, Osuague mwẹ, ne imẹ ya gu ẹre, a sẹ vbe ye oghọ rre ya ma miẹn otọ mwẹ. A sẹ vbe ye oghọ rre ya ma miẹn otọ mwẹ o. Rhunmwuda, Jesu ugue ne I ya gu ẹre, mẹ da kpọnmwẹ mwẹ, Osuague mwẹ o, ne imẹ ya gu ẹre. Mẹ ma he dede kevbe ota ẹre. Mẹ na ghi wan ne mwẹ soso ẹre nọta. I na vbe kpa. Ẹdẹ ọre ya vbe sẹ evba ni, hello, excuse, please, excuse. Ẹmwẹ ẹre ta, ẹre ta, ọ ye gbe sẹ wan ni. Mẹ ghi sẹ owa nẹ, mẹ ya kakabọ re wan ni dinmwi. I ma sẹ gha dọlọ hello, na rre ivie. Wẹ ghi ya ye na, ọ re gbe sẹ. Osuague mwẹ, ne imẹ ya gu ẹre. Osuague mwẹ o, ne imẹ ya gu ẹre. A sẹ vbe ye oghọ rre ya ma miẹn otọ mwẹ. Osuague ye oghọ rre ya ma miẹn otọ mwẹ o. Rhunmwuda, Jesu ugue ne I ya gu ẹre, mẹ da kpọnmwẹ mwẹ. Osuague mwẹ o, ne imẹ ya gu ẹre. Ọ na sẹ ọnii mẹ, mẹ na sẹ ẹmwẹ mẹ. A ghi miẹn emwi ne kia ru. A ghi miẹn emwi ne kia ru. Hallelujah, vbe Obosa mwẹ. A ghi miẹn emwi ne kia ru. Hallelujah, vbe Obosa mwẹ. A ghi miẹn emwi ne kia ru. Mẹ i ke gua, ọ mwẹ wan ọkpa. Ọse mwẹ ọkpa ne ọ rre Ghana, ọ si wan na o. But mẹ ọnii mẹ ma wa rhunmwuda wẹ, ọse mwẹ na ọ suẹ, ẹvbo irẹn, ẹre ya suẹ. Mẹ a lẹkẹ ma wa rẹn. Mẹ ma vbe ọna ọkpa kpe yọ, rhunmwuda wẹ, wa rẹn khian yo na kpe yọ. Mẹ gha suẹ nẹ, wa ra, wa rẹn ra. Wa rẹn ra. Ọ gha sẹ vbe nẹ, wa ra ẹre. Ghẹ vbe lọse ne ọ kue igue o, katekate ne ọ rre igue o, u gha fia o, wa zẹ ebubẹ, eghọzẹ ye uwa o, sokpan na wẹ ewe na wu. Ewu, ewu, ewu rẹ dọ. Sokpan na wẹ ewe na wu, a i wu. Ọ gha wẹ ewe na wu, a i wu. Wa rẹn nia? Sokpan na wẹ ewe na wu. Ọ gha wẹ ewe na wu. Oko ghẹ vbe lọse ne ọ kue igue o, katekate ne ọ rre igue o, u gha fia o, wa zẹ ebubẹ, eghọzẹ ye uwa o, sokpan na wẹ ewe na wu. Ọ gha wẹ ewe na wu. Ọ miẹn na wẹ ewe na wu. Ọ gha wẹ ewe na wu. Thank you very much. Thank you. Thank you. Let us put our hands together to welcome.